test 1 2 3 1 2 3โอเค1 2 3 test test 1 2 3โอเคมาแล้วครับแล้วก็โปรเจคเตอร์จูเนียร์ไม่อยู่นะครับวันนี้กดยังไงครับอ๋อต้องเปิดคัทเอาท์ส่วนเท่าที่มีอันนี้ไม่ใช่เนาะอัครนันท์ไปแล้วเนาะอัครนันท์นี่ลาไปแล้วนะวันที่4นะครับธนกิจด้วยเหรอไม่โดนติดอะไรอ๋อติดแล้วหรือว่าอัครนันท์ติดไปแล้วโอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผมแล้วก็ธนกิจก็ติดแล้วเหรอธนกิจมี2ธนกิจไม่ใช่เหรอธนกิจไหนเคจูเนียแจ้งมานะจูเนียนะครับว่าเข้าร่วมเพิ่งเห็นนะครับการไปดูสนามกีฬา รังสิตศูนย์รังสิตผมเพิ่งมาจากแถวรังสิตเพื่อสำรวจและวางแผนการดำเนินผมมาจากถนนรังสิตนครนายกครับใช่ครับโอ้ยด้วยความยินดีครับมาเลยครับไว้ใจแต่ว่าคุณต้องไปสตาร์ทกับผมนะสตาร์ทจากนครนายกมานะครับเข้มคุณจะตื่นไหมตี 4ตีอะไรพวกนี้ครับนะครับnumber 20 right เดี๋ยวขอโน้ตไว้ก็เพิ่งแจ้งตอนผมอยู่บนรถนะผมก็เลยทำอะไรไม่ทันแล้วนะครับสวิตช์นะon leave rightโปรเจคเตอร์ทำไมไม่ติดอะครับโปรเจคเตอร์ผมไฟกำลังมาเหรอหรือว่ายังไงไม่ติดเราก็เรียนไม่ได้นะครับวันนี้what else test 1 2 3 okay the first person นะครับไซริวนะครับนั่งอยู่นะกำลังเล่นเกมเลยนะโอ้ no the next one ครีตินครับครับผมเล่นต่อไปได้ไม่เป็นไรครับเช็คไปแล้วผู้รีนครับครับผมแล้วก็ธนกิจครับธนกิจดีเขาเริ่มต้นด้วย DDH สิทธาครับสิทธานั่งหน้านะก็ยูจีนครับครับผมสั้นกันหมดเลยนะครับเดวิดครับครับผมแล้วก็คุณานนท์ครับคุณานนท์แล้วก็กิติทัศน์ครับเขาเข้าแถวปะหรือว่าไงเข้าแถวไม่ได้เข้าก็คือน่าจะเดินทางอยู่อะไรอย่างนี้เนาะน่าจะหลับอยู่โอเค late 08 48 right คามิครับครับผมทัสก็คณะนั้นกลับมาแล้วเนาะ MU นะครับติดไปแล้วนะคณะนั้นนี่เป็นคณะอะไรครับสัตวแพทย์โอ้อาชีพนี้รายได้เยอะนะครับโอเคไหมรักษาสัตว์แพงกว่ารักษาคนด้วยจริงๆเอาเพื่อนผมเรียนสัตวแพทย์เกษตรจบทำงานใช่เขาต้องมีคลินิกด้วยถ้าหมอนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่คุณรักสัตว์หรือเปล่ารักสัตว์หรือเปล่าอันนี้รักสัตว์เนาะรักสัตว์อย่างนี้นะครับอ๋อไม่จำเป็นต้องรักสัตว์ก็ได้ใช่ป่ะอ๋อก็เรียนคล้ายๆหมอคนอะไรอย่างเงี้ยกองทัพครับกองทัพแล้วก็พระรัฐกรครับแล้วก็โคโรนาไวรัสเนาะคณะชัยมาแล้วเนาะหายแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วกลับมาเป็นเยอะกันอีกรอบนะครับช่วงนี้ชาคริตครับชาคริตย้ายไปนั่งนู่นครับ
ก็นัชนนท์ครับฮะไปดูสถานที่แต่เขาไม่ได้ส่งเหมือนกับสุรวิทย์อย่างงี้ใช่ปะที่นั่งคู่กัน2 คนนี้ปะอ๋อนี่นั่งนี่เนาะแล้วก็สุภพงศ์ครับสุภพงศ์เข้าแถวอยู่แต่ว่าหายไปตะกี้นี้ใช่เข้าแถวก็ไม่ได้เข้าเหรอหายสับสนไปเลยวันนี้ผมพักผ่อนนะผมไม่ควรรบกวนเขาเนาะได้ขอโทษครับ absent and ศิวราครับแล้วก็คันที่นั่นครับนี่นั่นแล้วก็พัทรชัยครับผมพัทรชัยย้ายไปนั่งโอเคธนกฤษหรือว่านั่งนั่นอยู่แล้วผมก็ว่าคุณอยู่แถวนี้นะธนกฤษทีครับแต่ว่าเข้าแถวอยู่อ๋อคือไม่อยู่จริงๆเลยใช่ไหมนึกเขาไม่ได้มาเมื่อเช้านี้ด้วยเอาแล้วทำไมไม่แจ้งผมอะมันส่งเวลาแต่มันส่งให้ผมแทนเอาคุณให้คะแนนเขาด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ในรายการ forward มาเดี๋ยวซูมนิดนึงบอกอะไรอ๋อมีการท้องเสียโอเค alright sick แล้วก็พัชระครับพัชระจำหน้าได้อะแต่ว่าเนื่องจากไปอาสาจิตอาสาหรือว่าตัวเองป่วยเองใช่ปะผมติ๊กไว้ก่อนนะแล้วเจ้าตัวก็แจ้งแบบมีใบลามีไปซื้อยาหาหมออะไรแจ้งหมดทีหลังผมไม่ได้เป็นเพื่อนเขาอะIGครับต้องแจ้งผมนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคไหมวันหลังผมต้องเป็นเพื่อนคุณในIGอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะไม่มีครับประเทศกลับมาแล้วโอ้โหผมใจหายมากเลยประเทศเนี่ยเดี๋ยวอยู่บ้างไม่อยู่บ้างเนี่ยโอเคไหมหาตัวอย่างบัณฑิตเฉินครับมาแล้วนะจากตุรกีนะครับมา2 อาทิตย์แล้วนะครับโอเคใครหลังจากนี้ก็แจ้งเองนะครับ CI โอ้จานแบงค์เหรอคุยกันทุกวันครับคุยอะไรกันนี่เราเที่ยวเนี่ยเหมือนเที่ยวการคุยอะไรกันคุยเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับมันมีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อคุณมีเพื่อนต่างเรียนคุณก็คุยได้มันไม่จำเป็นว่าต้องขับรถไปคุยกันเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยไม่หมายถึงว่าแบบการไม่ได้ทำงานเดียวกันไม่ใช่แบบการทำงานเขาเป็นครูสอนเหมือนกันเอาหรอ What happened What happened เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอเค and 604 right ทำไมไม่ส่งไม่ได้ไปแล้วนะไปไม่เลยครับอินเทอร์เน็ตเป็นไรno by this ไปป่ะเป็นป่านะเป็นป่าส่งมาทำไมไม่ไปOh my god what's the problem อินเทอร์เน็ตมีปัญหาครับเป็นป่านะเป็นป่านี่หมายความว่าไงครับเป็นป่านี่เป็นภาษาอะไร
ปุ๊บมาครับไม่เอาดีกว่าไม่กล้าส่งจากนั้นเดี๋ยวผมส่งให้คุณทีหลังนั้นถอดนี้ก่อนwhere's this one right this one right and no ไปแล้วนะครับแล้วก็งงว่าทำไมเสียบนี้แล้วมันส่งไม่ได้ไปหรือเปล่าเลยส่ง PDF ไม่ไปนะครับแต่ว่าส่งทีละรูปได้งงมากนะครับwhy what happened โอเคเดี๋ยวหมดเวลาสอนดีกว่านะครับโอเคไหมwe arrive at the fifth chapter right solid fluid 211 411 right this one okay good morning everyone welcome you to SCI33206 oh I need to connect this one มีใครได้มหาลัยแล้วบ้างได้กันส่วนใหญ่หมดแล้วที่มาฮะได้ไปที่ไหนบ้างครับฮะไปจุฬาคือ international อะไรนี่ school of ผมได้ตั้งแต่ต้นปีเลยสรุปผมเชื่อถืออะไรคุณได้บ้างครับเนี่ยคนนึงบอกว่าได้คนนึงบอกว่าโรงเรียนเขายังไม่เปิดรับเลยอ๋อแต่ว่ายังไม่ได้ยื่นใช่แต่ว่ามันได้อยู่แล้วโอเคห้ามเดินสะดุดเท้าล้มหัวฟาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับไม่งั้นเดี๋ยวแบบจำไม่ได้ว่าตัวเองจะยื่นที่ไหนนะครับส่วนใหญ่ได้หมดแล้วเนาะหรือว่ารอไว้ก่อนหรือบางคนอยากจะไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคแล้วก็ต้องเรียนดีเลยครับอายุน้อยๆยิ่งไปเนี่ยลิ้นจะอ่อนเลยจะได้จำศัพท์เยอะๆพอไปอย่างผม25ไปแล้วมันหมดสมองมันจำอะไรไม่ค่อยได้ alright I think we arrive at several example about the Boyong Forest right Bargain Hunter has already visited ไปแล้วนะ and solid gas steel right okay we arrive at this example ต้องลบเหมือนภาษาพม่าเลยอันนี้เรื่องอะไรครับเนี่ยอ๋อเรื่องขุนช้างขุนแผนครับกระดานที่นี่ถึงแม้จะมีรอยแผลเป็นเยอะนะครับแต่ว่าลบง่ายนะครับที่มหาวิทยาลัยลบยากมากหรือว่าแปลงคุณดีไม่ทราบนะครับมีครับมีได้ยินเสียงเพลงแล้วก็บึมบัมอะไรกันโอ้โหแบบเสียงเพลงแล้วก็มีแสงไฟอ่ะหมุนติ้วๆอ่ะเพียบเลยครับโอเคไหมมีหลายสีด้วยอ่ะนะครับโอเคมากโอเค alright let's talk about our story otherwise we don't have any stuff for midterm exam a 15 kilogram solid gold steel is why is being raised from a sunken treasure ship okay the ship was owned okay its own and is fell down into the water as shown in figure 55 okay this one this is made of gold okay and find attention in the hoisting cable so we have a crane okay crane
truck or something like that. Truck is trying to pull or lift this one up, okay, pull this one up. And of course, there will be weight of the stereo together with this net, but we can't neglect the mass of the net. Okay, when the stereo is completely immersed, so, ผมยุ่งเลยผมลืมหวีผมเลยเนี่ยแล้วก็ คุณทำให้หมดอะขับรถก็จะขับให้หวีผมก็จะคุณไม่ต้องมาเรียนแล้วเอาเกรด 4 ไปเลยนะครับเก็บ this is the water level and we have the stereo like this. Okay, it's under the water level and there is a string, okay, or rope like this. We are trying to lift this one up by using the hoisting crane or something like that. And yeah, this is the first case, okay, and let's draw the free body diagram. We would have the mass of the stereo like this, and there will be the first force which is caused by the earth, okay, the gravitational force, okay, W equal to mg, right? We have the first one which is W equal to mg, and there will be cable tension force, right? That's the T. Let's say it's the force T. And of course, we are talking about the Boyong force, right? This one. There will be another force which is important. That's B. Okay, and B can be found from rho Vg, right? Rho, the density of the fluid or the liquid. V is the volume of that stereo. G is, of course, the acceleration on Earth. Okay, let's use the first law of the Newton by Newton. It's sigma F equal to 0, right? Sigma F equal to 0. Okay, sigma F is 0. So let's say the one that is pointing up is positive. So we're going to have T plus B, okay, it's positive. And the one that points downward is negative. So it's going to be mg, right? Equal to 0. So if you want to find T, you need to move mg to the right hand side, B to the right hand side too. So T will be, after you move it, mg minus B, right? And as you know, B can be computed from the rho of the density of the water, but once they don't provide anything like this, I'm not sure whether we need to use the density of pure water or the seawater. Okay, they use the density of the pure water. Okay, B is the product of rho, which is the density of water, and volume of the stereo. Okay, volume of that stereo, and G, the gravitational acceleration on Earth. That's the whole information that we can get from this problem. Okay, they say the mass of the solid gold is 15. So we know at least M, right? M, which is 15 for stereo.
ขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อมีพื้นที่ในการเขียนโอเคthen yeah M is 15 kilogram okay and rho is the density of the gold right in this case it's made of pure gold genuine gold so rho of gold will be mass of the stereo by the volume of the stereo. So we could find rho g from the table, the density of the gold, pure gold, and we can. What we don't know right now at the moment is the volume of that stereo. So Vs will be mass of the stereo by density of the gold. Okay, so B can be expressed as the density of the water and that one. Okay, mass of the stereo divided by density of gold and that the acceleration on Earth, right? So this one will be mass of the stereo times C minus this thing. Okay, rho W, rho of water and rho of the gold times mass of the stereo times G. So there is a common term and that's MS and G, right? That's the weight. So we could get 1 by 1 minus rho water by rho G times mass of the stereo times G, the acceleration on Earth. So we can leave everything for calculation. All right, this one, T will be 1 minus rho of water is 1,000 by density of the gold. ใครจำความหนาแน่นของทองคำได้บ้างมีไหมเอ่ยจำได้ไหม Density of the gold is 19 okay 19.3 times 10 to 3 okay and that's rho W rho G and the mass of the stereo which is 15 and here you have 9.8 or approximately 10 right then you can cancel 10 to 3 together and finally you get the result at the answer as 139 or approximately 143.8 and that's Newton, right? Okay, that's the first quantity we could know the tension at the string or the rope from the hoisting track. All right, that's this one. Okay, the hoisting cable tension. Next one is the tension when the stereo is completely out of the water. So that's the weight actually. So it's 15 times 9.8 or approximately around 150, 140, 49, 48 or something like that, right? Yeah, 47, okay, this one. Let's move to the next scenario. There will be two forces that are equal in magnitude, but in the opposite direction for this floating object, okay? Of course, there will be weight, which is caused by the Earth, right? Gravitational acceleration on Earth, W, mg, and so on. And there will be lifting force, and it's actually the buoyant force, right? Rho Vg, right? Density of the fluid
the volume of the object. But you can see that we cannot take the whole volume of this object because only the lower part that is inside the water. You cannot use the whole volume of the object. We can take only this part, okay, as the volume of the buoyant force. All right, that's the floating object. Okay, in that case, sometimes the people call this phenomenon, this situation as the partially submerged, okay, partially submerged situation. Okay, we are going to use the subscript PS, okay, to denote partially submerged into the fluid. Okay, and the buoyant force for partially submerged situation will be, of course, the density of the liquid. ผมยืดไกลแล้วไม่ติดถือว่าต้องสูงป่ะไม่เป็นไรเท่านี้แหละ Rho F and volume of the partially submerged object and the gravitational acceleration of the Earth. Okay, and yes, of course, in this situation, we have the equilibrium state, right? The lifting force, which is the buoyant force, should be equal to the weight, the gravitational force caused by the Earth, but in the opposite direction. But the magnitude should be the same. So once we use the Newton's first law, we're going to get W equal to B. W is mg, right? The mass of the object can be found from the density of that object times the volume of that object. And the weight is only the multiplication with the gravitational acceleration on Earth, G, right? And this is the buoyant force that we have prepared before in 87. Once you equalize them to each other, you're going to get the cancellation of the common factor, and that's the 9.8 or 10 gravitational acceleration on that planet. And yeah, you will get something like this, rho O, VO, rho F, V partially submerged. And once you move the same kind of quantity, like density and volume, to the same sides, you're going to get density of the object by density of the fluid equal to volume of the partially submerged, which is the volume only this one, underneath the water, divided by the volume of that object, the whole volume of this object, okay, the whole space that is occupied by this object, okay. Yeah. So what could we refer from this ratio? If the density of that object is more and more, the volume that will be submerged, partially submerged, will be more and more, right? The more density of the fluid, the volume of the object we could sustain is more, all right? So the object that has more density would sink more, right? Will submerge more. Okay, we would try to use that formula. A raft is constructed of wood that has a density of 600 kilogram per cubic meter. Okay, this is the density of the object. Let's say density of the raft. Rho O is 600 kilogram per cubic meter. And surface area, which is A, right? A of the raft. Okay, let's draw a shape of the raft, right, like this. Okay, this is the raft, right? ก็แพนะแพไม้ okay, and the volume of
this lab is 0.6 cubic meter, or A is 5.7 square meter, and the volume is V of the object 0.6 cubic meter, like this. And the raft is placed in fresh water according to figure 57, like this. Okay, เหมือนที่ผมวาดเลยนี่ครับ and part of that is under the water level, like this, with the depth or the height of h variable h, that's the thickness that is under the water level จมไป h นะครับโอเคไหม and what else, what is the depth h from the bottom of the raft that will be submerged ถามว่าจมลงไปเท่าไหร่นะครับ so we can use the previous formula rho o by rho fluid equal to partially submerged volume by volume of that object, right? The formula we will start will be rho of object divided by rho of fluid will be volume of the partially submerged, partially submerged, and the volume of that object, right? The volume of the object will be that quantity, okay, 0.6. But the volume of partial submerged will be the whole area A times the thickness, which is h, right? It's going to be A and h. So rho O is density of this one, okay? They have provided already there 600 kilogram per cubic meter. It's nothing for us to worry. Density of the fluid is fresh water 1000 is known, right? Volume of the object is right there. They provide 0.6. And volume of partial submerged will be A and H. So let's draw it. Rho F equal to cross-sectional area and H divided by volume of the object, right? If you want to find H, you move everything to the left-hand side. You get H equal to rho O, rho object, volume object divided by rho of fluid and the cross-sectional area. So you will get density of the object, which is 0.6. Right. Oh, no. 600. I'm stupid. And 0.6 divided by density of the fluid. Density of the fluid is pure water, right? So it's going to be 1000, and the area of this one is 5.7. So we get 5.7 here, and after that you make the calculation, right? This one, right? You get 3.6 by 57, right? ได้เท่าไหร่อันนี้ 3.6 หารด้วย 57 4 ได้ป่ะ 4 ไม่ได้ ได้เท่าไหร่ครับ
ฮะ3.6 นี่นะ 0.063 meter approximately โอเคผมกดดีกว่าเผื่อมันมีผิดจะได้เช็คด้วยไปเชื่อสไลด์มากก็ไม่ดีครับใช่ไหมมาดอน right where is that this one keyboard ทำไมคีย์บอร์ดไม่ขึ้น keyboard here right okay delete everything 33.6 by 57 yeah 0.063 yeah correct ออกมาเป็น 63158 meter okay and if you want to convert it to a more appropriate unit it's going to be this meter right 106 centimeter or 63.16 millimeter ก็จมลงไป6 เซนกว่าๆนะครับ6 เซนกว่าโอเค6 เซนกว่านะครับโอเคแล้วคนสมัยโบราณเขาสร้างแพเขาคงไม่มานั่งคำนวณนะว่าแพเขาจมลงไปเท่าไหร่นะโอเคไหมแค่มันลอยน้ำได้ก็โอเคละครับโอเคไหมแต่ว่าถ้าเป็นงานวิศวกรรมอะไรเงี้ยคุณก็ต้องคำนวณนะเพื่อว่าดูว่าคุณต้องใช้เนื้อมันเท่าไหร่เนื้อไม้อะไรเงี้ยโอเคwe move to the next example which is taken from the book number 1,000 kilogram cube of aluminum is placed in a tank. Okay, water is then added to the tank. We're going to have this situation. Okay, you have a cube of aluminum and you later pour water into this container, this tank, like this. Okay, and of course, it doesn't float, right? It doesn't float. It's still touch the bottom of the container. It means the buoyant force is not sufficient to lift it up, okay, so that it can float. Okay, you can realize it from reality, from this situation. Of course, there will be the force caused by the ground of this container, and that's called normal force, okay, that push this one up, okay, and there will be, of course, the buoyant force, which is the topic of this section. All right, and there will be weight, mass of aluminum, and the gravitational acceleration on Earth. Okay, what is until half the cube is immersed, what is the normal force on the cube? Okay, that's the first situation. There will be normal force, okay, or the reflecting force like this. Okay, please note that this aluminum box is in equilibrium state. So the first law by Newton can be applied to. Okay, and once you apply, you want to find n, right? Assume that the force that points up is positive. So we're going to have n plus buoyant force and negative minus W, which is mg, m of aluminum, E equal to 0. And once you want to find the normal
force, right? So you move B to the right hand side, N to the also to the right hand side. N will be mg minus the buoyant force. Buoyant force will be rho of the fluid and volume that's under the water level. You can see that it's partially submerged. It's not fully submerged. If the water level is like this or above the aluminum box, so we can use the whole volume of the aluminum piece, right? But this situation has only half of the whole height of the aluminum block, so it will be 1/2 the volume of that object or the aluminum, right? And G, okay, and G. That's the gravitational acceleration on Earth. So you can move. This is mass of aluminum, mass of the object. Mass of the object will be density, right? Do they say the? Okay, they say the mass of the aluminum is available right there, right? Okay, mass is known, G is known. Density of water is known, and volume of the object is unknown, but we can determine it by using the density of the aluminum, because density of object will be aluminum, right? Density of aluminum is the mass of that object, which is known, divided by the volume of that object. Once you want to find volume of the object, it means VO will be MO by density of aluminum, right? Like this, okay? And we can substitute rho O to this situation. This is the mass of the object. Okay, mass of the object times C minus rho F, which is water, rho of water, and this is 1/2, half of that. Volume of the aluminum will be mass of the object by density of aluminum times C, right? You have the common factor, which is mass of the object and G. You can move it out of the parentheses, and that will be 1 minus rho water by rho aluminum, right? And of course 1/2 too. 1/2 as well, right? Now it's time to substitute everything. Mass of the object is 15 kilogram, and here is 9.8, and 1 minus 1/2. Raw water is 1,000, and the density of the aluminum could be found from the table. But in this case, once we look at the table, the density of aluminum is 2.7 times 10 to 3. Okay, after the calculation, okay, you get the cancellation like this. So อันนี้คืออะไรครับจะมาดูโทรศัพท์อีกแล้วกลัวมันอะไรนะอัดไม่ได้ใช่ไหมครับหรือว่าไงขอบคุณมากครับขอบคุณมากเอาไว้ให้เขาทำให้ทุกอย่างจริงเลยนะเขาทำให้จานนะหน้าไปอยู่บ้านเดียวกับผมเลยนะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีนะครับเกม59.8 and times 1 minus 1 by 5.4, right? This one 119.78.
That's the, sorry, that's the normal force, right? It's 119 ขึ้นจอเดียว 78 Newton. Okay, that's the force that points up. Is that correct? Oh, it's wrong. My God, stupid. ทำไมผิดอ่ะ 2,007 ก็ 2,007 1,000 mass of that object. Oh, 1,000. I'm sorry. This is not 15. This is 1,000, 1 ton, actually. So that's why it's wrong. This is 1,000. And yeah, times 1,000. Need to change the Madonna code. This is 1,000. 00. 7985 approximate 0.2 โอเคก็ประมาณ800กิโลกรัมแรงเท่ากับนั้นครับที่ดันขึ้นครับ Is that correct? Yeah, 7985.2 or 0.18 Newton. Okay. นอกเรื่องอ่ะเห็นมีคนให้ผมขออะไรนะให้ผมทำ letter of recommendation นะเรียนที่ Chinese University of Hong Kong ใช่ป่ะแล้วเขาบอกว่าโรงเรียนมี MOU กับ Chinese University of Hong Kong ใช่ป่ะครับโดยที่ถ้าใครติดท็อป50ใช่ป่ะท็อป50ใช่ป่ะคุณจะได้ไปเรียนทุนเลยใช่ป่ะซึ่ง604อ่ะคนนั้นอ่ะผมจำได้ผมเข้ามาสอนครั้งแรกอ่ะเขาจะแบบนิสมากเลยเขาจะช่วยตอนนั้นมันรวบกันบ้านเนาะมันไม่ได้ส่งแบบออนไลน์เนาะเป็นกระดาษเนี่ยเขาก็เป็นรวมกันบ้านรวมไฟล์หลังๆมาโควิดออนไลน์รวมไฟล์คนนั้นครับได้ทุนนะครับรุ่นพี่คุณประมาณ2รุ่น3รุ่นอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคุณไม่สนใจไปกันใช่ป่ะหรือว่ามันไม่ท็อป50หรือว่ามันยังไงไม่ถึงไม่ใช่อย่างงี้ใช่ป่ะที่1ของรุ่นเลยใช่ป่ะคนเนี้ยนะจริงๆเลยนะแต่ว่าเขาไม่สนใจไปเขาอยากอยู่บ้านอ๋ออยากอยู่บ้านไม่อยากไปฮ่องกงนะเขาอยากเรียนหนังสือหน่อยก็ได้นะใช่ไหมครับนอนอยู่บ้านเฉยๆเลยคุณทำอะไรคุณตบยุงเหรออยู่บ้านนะโอเคนะผมก็เพิ่งทราบว่าอ๋อมันคือเขาสอนเขาเรียกเขาแนะแนวคุณตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมเข้ามาที่ม.1 หรือม.4 ครับม.4 บอกเลยใช่ไหมว่าเก็บคะแนนให้ดีๆน่าจะได้ไปอย่างงี้นะว่ามี MOU หลายที่โอ้หลายที่ด้วยหลายมหาลัยมหิดลก็ได้ด้วยโอ้โหดีจังเลยนะการสอบได้เข้าที่เรียนที่สวนนี่ช่างเปิดประตูหลายบานรอเราไว้แล้วเนาะเยี่ยมมากครับนับถือเลยผมไม่ได้เรียนที่สวนเนาะเลยไม่ทราบอย่างนี้โอเคไม่ต้องออกแรงเลยนะได้เรียนปริญญาตรีต่างฮะก็ดีนะผมจะได้ตัดผมทรงนักเรียนอย่างคุณอีกรอบหนึ่งอยากได้ใส่ขาสั้นเท่ๆใช่ไหมครับโหนรถเมล์อีกรอบสบายโอเคไหม alright พอละนอกเรื่องเดี๋ยวมันไม่จบของเราหาเรื่องคุยกับคุณหน่อยโอเคไหมครับ alright the next question is that oh no this one in the second scenario they pour the mercury into the tank until the normal force on the cube goes to 0 it means you pour they pour the heavy liquid or fluid okay because mercury is heavier or more dense than the water until the normal force
reaches 0. So there is no normal force at all. Okay, and this is the level of the mercury. Okay, and the question is the following.แล้วส่วนนี้มีกี่คนนะถึงจะได้ท็อป50ได้เนี่ยรุ่นหนึ่งมีเท่าไหร่พันเลยปะ500อ๋อคุณก็ต้องท็อป50อย่างนั้นเลยนะโอ้ก็ต้องคนเก่งเหนือจากคนเก่งไปอีกโอ้โหสุดยอดมากโอเคก็ได้ไปกินอะไรนะก๋วยเตี๋ยวที่ฮ่องกงเนาะถ้าเกิดใครจะไปนะครับแกมาis slowly ฮ่องกงครับผมไม่ค่อยสันทัดผมดูแต่หนังของหลิวเตอร์หัวที่ฮะก็ดูหมดครับหนังอินเดียที่วิ่งข้ามเขาเต้นระบำอะไรผมก็ดูหมดครับใช่ไหมHow deep is the layer of the mercury we need to have okay so that the normal force becomes 0 in this scenario right in the second scenario it's a little bit more complicated okay because we have two layers of the fluid. Once we have two layers of the fluid, there will be two buoyant forces as well. Okay. ก็ใช้หลักการไอเดียเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าคิด2ครั้ง2แรงนะครับโอเคไหม In that case, we're gonna have they have already provided the free body diagram. ผมไม่ต้องเดินก็ได้อันนี้นะครับThis one. The first one is the buoyant force caused by the mercury, the gray fluid here. And this one is the buoyant force caused by the water. Okay. And that will be the same, right? We assume that the water level doesn't reach the top of the aluminum piece or aluminum cube. So this one is lower than the top of the aluminum cube. We would get the same amount of the buoyant force, which is low 1/2 VO and G, right? The same thing. But this one is additional one, and this one will be the same. Okay, let's use the first law by Newton. We have the upward force at the positive quantity. So buoyant force caused by mercury and plus buoyant force caused by water and negative, right? The force in the opposite way, the weight of the object, which is mg, mass of the object times c equal to 0. They're gonna need to know the thickness of the mercury, right? It's going to be hidden in this term. Okay. Let's get into detail of the buoyant force caused by the mercury. It could be computed by rho of the fluid, which is the density of the mercury, and volume of the object, right? Partially submerged. Okay, and times C. The density of the mercury is available from the table. Just leave it. But the volume of the partial submerged volume will be cross-sectional area times the thickness, right? Which is, let's say it's H. The cross-sectional area which can be computed from area of the object, okay, times the height or the thickness. Let's say it's H and times C, right? And as we know, from the volume of any cube, the sides
will be the same for all three dimensions, right? Let's say it's x, right? X right here, and this one is also x. The height is also x. So in this volume, we would get x raised to 3 equal to the volume of aluminum, right? And if you want to find the cross-sectional area of the object, of the aluminum, AO will be we'll take the power of 2 by 3, right? X raised to 3 times, with the power of 2 by 3. And that's equal to volume of the aluminum raised to 2 by 3, like this. We can get a object, right? That's the Boolean force caused by the mercury. And we substitute this one into this expression. We're going to get density of the mercury, cross-sectional area, which is V aluminum with the power of 2 by 3, and H times C equal to, we move MOT to the right-hand side, M of the object times the gravitational acceleration. And the Boolean force caused by the water, and that's rho water, and we partially summated, that's the 1 by 2 of V object and T, right? And you can see that you have a common term, and that's the gravitational acceleration on Earth. And if you want to find the depth, which is the variable h, you move rho and v to the right-hand side. You're going to get h equal to mo, mass of the object, plus 1 by 2 vo, v object, by density, oh no, not by, times. Okay, times อันนี้ใช้ได้อยู่ okay ได้อยู่ and the density of water times V of object, density of water and volume of the object, right? And you divide by density of mercury and V of aluminum or V of object, the same thing, right? V object, V aluminum versus 2 by 3. Okay, and yeah, this is mass of the object aluminum 1000 plus 1 by 2. Density of water is also 1000. Volume of the object, I don't know whether they provide this value or not. V object can be found from mass of the aluminum and rho aluminum. VO, right? So this one. This will be rho of water, rho of mass of the object by rho aluminum. Mass of the object by density of aluminum. And mass of the object by density of aluminum with the power of 2 by 3. All right. And yeah, you would have the same
term, the common term, and that's mass of the object. Mass of the object over 1 plus 1 by 2 and rho of water by rho of aluminum, okay, and divided by rho of mercury, mass of the object by density of aluminum with a power of 2 by 3, and you can't leave it, right? Mass of the object will be right here 1,000, and then you get 1 plus, right? You move mgb there, right? This is negative, right? It's not plus. One minus. Yes, 1 minus 1 by 2. Density of water is 1,000. And here is 2.7, right? 2,700 ข้อนี้ก็จะซับซ้อนหน่อยนะครับ and density of the mercury, the fluid, what is that บอกไหมครับไม่บอกนะก็ต้องเปิดตารางนะครับความหนาแน่นของโอ้ผมคิดซะยุ่งยากเลยเขาคิดง่ายเลยมันคือ มันต้องเข้ากับความหนาแน่นของ mercury boiling force by mercury. Density of the mercury is 13.6 times 10 to 3, and mass of the object 1,000 by 2,700 raises to 2 by 3. Okay, you will be able to cancel this one, right? And also 2 zeros here, and also this one too, right? And leave it into the calculator. You're gonna get ย้ายไปนั่งนี่แล้วครับตั้งใจเรียนกิติทัศน์วันนี้เงียบไปเลยนะวันนี้ไม่มีอ๋อพักผ่อนนะจะเป็นหมอครับโอเค you get 0.11 meter, okay, like this. If not, we're gonna use the calculator. Okay, it's almost 12 centimeter. All right, almost 12 centimeter. That's the height that you need to pour the mercury into this container. That's the layer here. All right, so now we move to the next example. Ideal fluid. Okay, we move to the next topic. Ideal fluid. Ideal fluid is the fluid that doesn't exist in reality. Okay, but it's just used for theoretical analysis for simplicity, and we can add the realistic effect later. A fluid flow can be extremely complex. Okay, if you take a look at this figure, this is the flow of the water at แม่กลองเขื่อนแม่กลอง in Kanchanaburi. I don't know. Have you ever been there? ใครเคยบ้านอยู่แถวนี้ใครเคยไปเที่ยวไปด้วยไหมไปไหมครับบ้านอยู่กาญจนบุรีเคยไปแม่กลองเขื่อนแม่กลองไหมฮะอันนั้นปลาทูครับเคยไหมแล้วมันต้องอะไรนะอัมพวาปะหรือว่าอะไรแม่กลองใช่ป่ะอ๋อแม่กลองโอเคyeah, you can see the water surface here. It's chaotic, okay?
you cannot use mathematics to analyze it deterministically. Okay, in a random way it's possible. ถ้าเป็นแบบ random มาได้ แต่ถ้าเป็นแบบเป๊ะๆว่าแต่ละเลเยอร์เป็นยังไงโอ้มันซับซ้อนเกินไปนะครับโอเคไหม and another example is the swirling shape of the flame like this okay because the flame is a kind of fluid okay it's difficult okay it's very difficult in mathematical way but in art it's possible okay ถ้าเป็นงานศิลปะวาดรูปอย่างนี้ได้แต่ถ้าเป็นงานคณิตศาสตร์งานวิทยาศาสตร์ที่จะดูว่ามันไหลแล้วมีอัตราการเคลื่อนที่เป็นยังไงอันเนี้ยยากโอเคไหมครับ it's difficult alright ideal fluid is the fluid that is incompressible it cannot be compressed โอเคก็คือของไหลที่มันไม่สามารถบีบอัดได้รวมแก๊สไม่ได้แน่นอนนะแก๊สมันบีบอัดได้นะใช่ไหมครับ and has a constant density it's non-viscous what does that mean it means there is no viscosity at different layers it has no internal friction or viscosity it has steady motion no change of velocity density pressure at each time at each point with time it moves without turbulence oh no here there is turbulence and here there is turbulence right so impossible actually the ideal fluid we may also treat the gas as incompressible whenever the pressure difference from one region to another is not too great okay เราถือว่าถ้าเราไม่บีบอัดมากถือว่ามันบีบอัดไม่ได้นะครับถ้าความดันสองฝากข้างไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ okay in some cases the shear forces of two adjacent layers are negligible in comparison with forces arising from gravitation or pressure difference the flow line in the path of an individual element of a moving fluid the flow line is the path of individual element of moving fluid. Steady flow is the overall flow pattern that doesn't change with time. Okay, we're going to say that it flows constantly and that's steady flow. Laminar flow is the kind of fluid flow when adjacent layers of the fluid slide smoothly past each other. And turbulent flow is the kind of the fluid flow that the flow becomes irregular or chaotic like this โอเคนี่นะครับนี่คือ turbulent flow นะนี่ turbulent นี่ก็ turbulent นะครับโอเคไหมในความเป็นจริงจะเป็นอย่างนี้นะครับ and yeah you have already seen three types of flow right and in turbulent flows there is no steady state pattern because the flow pattern continuously changes okay the flow pattern is not the same all the time for the turbulent flow. Now we are going to consider the continuity equation. That's the simple equation. Conservation of mass in fluid flow gives us an important relationship. It's called continuity equation. The continuity equation can be expressed by using the conservation of mass for the incompressible fluid, okay, like it flows in the tube and some other channel. The model of the continuity equation can be seen like this. If we have a pipe and a hose that can change its cross-sectional area from A1 to A2, from the bigger one to the smaller one, like this. If we consider the one thickness of that fluid flow, you can see that the mass doesn't change, right? So the density, which is the volume, which is A1 times delta V,
When you have more cross-sectional area, you would have less thickness. Once you have less cross-sectional area, you would have more thickness. Okay, and yeah. And the thickness can be decomposed into the product between the speed V1 and V2 times delta T, because we observe at the same time difference delta T. Okay, or in another figure, you start from the small one like this. A1 times delta x1 means the volume at the point 1, the first point, and volume of the second point will be delta x2 times A2. Okay, and with speed V1 and V2, by using the conservation of the mass, because there is no leak of water or fluid, mass at the first point will be equal to mass of the second point. So we get the speed flow, which is the product between the speed and the cross-sectional area. The flow rate at point 1 and point 2 will be the same, okay, because we assume that there is no leak of fluid at all during this route in the hose or in the tunnel. All right, let's move to the next one. The continuity equation can be simply written as the flow rate is the same for both points, point number 1 and point number 2. And the flow rate will be the product between the cross-sectional area at each point and the velocity of that fluid at each point. Okay, provided that the fluid is incompressible. If the fluid is compressible, so this one will not hold, and there is no leak in the tube. Okay, the product AV is called volume flow rate. Okay, that's the volume flow. But you can also faced with another type of continuity equation. If you look at different books, they're going to use the mass flow rate, which is the delta M by delta T, and that's rho AV. Okay, that's the mass flow rate. Another form of the continuity equation is mass flow rate, apart from the volume flow rate here. All right. Now we arrive at the first example about the continuity equation. Each second, we let the water flow over 670 meter wide cliff of the horseshoe force portion in Niagara Falls. So, if you plan or you have a dream to study in the United States of America, you know that the United States has a border with Canada, right? On top of that. And during that border, you can go to Niagara Falls. And there is a part of Niagara Falls which is called Horseshoe Falls. And we assume that the cross-sectional area of the fall can be seen as the rectangle, okay, with the width of 670 and some height, right? The height of the water depth is 2 meters deep, and estimate the speed at that constant. Okay, how could we do then? You need to use the mass flow rate, right? Oh, sorry, volume flow rate, which is delta V by delta T equal to A times velocity okay, we are going to use the volume flow rate, which is the delta V by delta T equal to A times velocity of that fluid. And once they say each second, this amount of volume water will flow, it means that the volume flow rate will be 5.525 by 1 second divided by 1. Okay. And the cross-sectional area
will be, this is width, right? 670 meter. Let's draw, this is 670 meter. And the height or the water depth is 2 meter depth, like this. And then you can get the area, right? Which is the product of this number and this number. So we get 670 times 2, right? And v, velocity, which is the speed of the water at that time instant. Once you move 670 and to the left-hand side, you're going to get the velocity. Velocity will be 525 by 670 and number 2. So you will get the results. But anyway, let's have a look at the horseshoe force. Okay, this one. Okay, มันอาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะแต่เราถือว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับโอเคไหม an angular force and yeah 5525 and 670 times 2 you're gonna get 4.123 4.123 meter per second, and that's the velocity, the speed, velocity of the water at that time instant. And you can also convert it to the kilometer per hour, okay, by multiplying with divided by 1,000, 3.6 or something like that. You would get somehow 14.4 kilometer per hour. That's the speed of the water. นะครับความเร็วน้ำก็จะประมาณ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ KR. Now we arrive at the next example. Given 1 liter be 1,000 cubic centimeter ก็1ลิตรก็จะประมาณ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะwater hose with the diameter of 2.5 centimeter is used by the gardener to fill a 30-liter bucket. The gardener noticed that it takes 1 minute to fill the bucket, and also with an opening of the cross-sectional area 0.5 is then attached to the hose, and the nozzle is held so that the water is projected horizontally from a 0.1 meter above the ground. Over what horizontal distance can the water be projected? So this problem is quite long. Okay, there are 2 scenarios actually. The first scenario would give you the information about the water flow rate from that hose, or from the water pump, and so on. Okay, in the first scenario, let's write it. The water hose with the diameter. Okay, the diameter is 2.5. This is D. 2.5 centimeter. All right, and they get the water flow rate. Here, the water will flow. Del V by del T is equal to 30 liter, so it means 30 times 10 to 3 by 1 minute, 60 seconds, right? So you would get 1 by 2. 1 by 2 of 1,000, so it means water flow rate will be 500 cubic meter per second. Okay, and that's the water flow rate, like this. Then they
attach the one end of the hose to the nozzle ก็คือปลายสายยางครับไปต่อที่หัวฉีดสักอย่างโอเคไหมครับ is attached to a nozzle and this nozzle would give you the cross sectional area as 0.5 square centimeter not cubic okay and the nozzle is attached to 1 meter height 1 meter high from the ground. Of course, the water will flow like this, right? It's gonna pour like this. And they want to know the distance x in this scenario. Okay, what is that? You need to compute the speed out of the nozzle here first, and then you use the technique in material flow to find the distance from the projectile motion. All right. ก็ประมาณนั้นครับ Okay, we need to find the speed from the water volume, the liquid volume flow rate. Del V by del T equal to A times V, right? Del V by del T equal to A times V. You can find V from del V by del T divided by the cross-sectional area. Water flow rate has been computed before, right? And it's equal to 500 cubic meter per second. So we have here 500 meter per second divided by the cross-sectional area. And what they provide is this one, right, 0.5, but you need to convert also the unit to the SI scale, and that's 10 to negative 4. 0.5 times 10 to negative 4. That's the velocity, and we can get it somehow. 100 times 10 to 10 to 5. เฮ้ยใช่เหรอมันทำไมเร็วแรงจัง10 กำลัง 7เลยเหรอมาก่อน delta V is cubic meter. Cross sectional area 10 to 6 10 กำลัง 7เลยเหรอใช่เหรอ 5 we divided by A, right? Oh no, it's not 500, it's less than that. Because this is 3 times 10 to negative 3, not this one. So, หมดเวลาพอดีโอเคเก็บของแล้วกันนะเดี๋ยวอาจจะหรือว่าต่ออันนี้ให้เสร็จแล้วกันนะครับ 0.5 so 5 times 10 to negative 4 10 to negative 4 times 10 to negative 4 cancel each other you're gonna get 10 meter per second โอเคไม่จบอยู่ดีเพราะว่ามันต้องคำนวณโปรเจกต์ไตล์ครับโอเคไหมเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะมันเป็นเรื่อง2เรื่องผสมกันนะครับโอเค I hope that you can do the homework about the continuity equation right สามารถทำการบ้านเกี่ยวกับสมการต่อเนื่องได้นะครับ See you next week I'm not sure whether ไม่มีเรียน OPEC ใช่ป่ะ OPEC เนาะ OPEC เราไม่มีน้ำมันขุดเจาะอย่างเขาเนาะ ผมพูดมั่วเลย สอนฟิสิกส์แท้ยังไม่รู้ประเทศไทยน่าจะหยุดครับแต่ผมอาจจะพาปริญญาตรีไปดูงานอะไรสักอย่างเนี่ยโอเคไหม See you
not next week right the week afterward right 2 weeks later อ่ะเอาการบ้านไปทำครับนอนกอดอีก2 สัปดาห์4 อันเทอมนี้มันเยอะโอเคโอเค there will be no homework okay for you to sleep during the epic holiday โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับพูดนานเดี๋ยวเขามารอนะคนถัดไปห้องนั้นทำไมเยอะๆจังเลยเขาเรียนแนแนวอ๋อแนแนวนี่จะไม่เครียดนะไม่เรียนเลยแซนรีดูหนังอะไรเนี่ยละครอะไรครับการ์ตูนเหรอrightนะครับก็ขอให้ได้หามหาลัยได้เร็วๆกันทุกคนนะครับจะได้มีที่เรียนครับไม่ได้ก็จะมามสวผมเหรอมีแต่ยุงเยอะครับจะมาเหรอเตรียมทหารก็ได้ครับวิดพื้นครับเขายังอยู่เนาะโอเคไปแล้วนะ605นี่เสียงดังโอ้อาจารย์ขอโทษครับอยู่ต่อเลยครับต่อเลยครับเห็นผมนึกว่าไม่ถูกนักเรียนบางครับหิวข้าวเหรอเลิกเลยหรือเปล่าอ๋อครับฮะเรียนต่อภาษาอังกฤษครับหรือว่าประเทศอังกฤษผมเคยไปอยู่ลอนดอนปีกว่าอ๋อแล้วมันมีทุนไปลอนดอนไหมน่าจะเพียบครับแต่ลอนดอนมันค่าครองชีพมันแพงนะจานไปอยู่ลอนดอนจานได้ไปตรงนั้นไอ้ตรงnumber 10ตอนนั้น politics งานการเมืองมันไม่ดังผมไม่รู้ว่ามันคือจุดสำคัญผมก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวผมก็ดูแค่พวกหอนาฬิกาอะไรพวกนี้แล้วลอนดอนได้ขึ้นหรือเปล่าลอนดอนไปดูเฉยๆครับแต่ไม่ได้ขึ้นครับไม่รู้ว่าจำเป็นต้องคือคนอยู่อ่ะมันไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องขึ้นก็เลยแล้วจากเคยไปเมืองอื่นไหมเคยไปเลสเตอร์ก็ไปอะไรทางเหนือผมจำไม่ได้ตอนแรกเคยขึ้นไปครับเอดินบะระครับประมาณนั้นเบิร์กเอดินบะระเมืองของยายคนนี้อ่ะที่เขาอะไรอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะคนแต่งเขาอยู่เมืองนั้นไม่ใช่เหรอน่ามาขอยักตั้งนิดนึงครับจานไปอยู่ลอนดอนจานเจอแรลลี่ไหมจ๊ะแรลลี่คือใครครับเป็นแมวชื่อแรลลี่เหรอตำแหน่งเป็นตำแหน่งในรัฐสภาเขาเป็นแมวที่ไว้จับหนูในดาวดิ้งสตรีทอ๋อโอ้ผมไม่ได้รู้เรื่องการเมืองอะไรขนาดนั้นผมไม่คิดว่าผมจะต้องตามเรื่องการเมืองครับผมไปเที่ยวอย่างอื่นดูชีวิตคนลอนดอนอะไรพวกนี้ครับเป็นแมวก็เป็นใหญ่เป็นโตได้ยศใหญ่ได้เพราะหน้าที่ไล่จับมืออย่างนี้ครับจริงแฮมคือโซนหนึ่งในนั้นใช่ป่ะก็มีมหาลัยนอตติงแฮมก็ผมอยู่ตรงนอตติงแฮมสตรีทไงมหาลัยผมอ่ะตรงเขาเรียกว่าซิตี้อ่ะอ๋อนอตติงแฮมก็อยู่
นะ alright test 1 2 3 1 2 3ครับผมโอ้โหมีวาดรูปเพียบเลยโอเคนี่1 2 3นี่นะเอาเราต้องเปิดยังไงครับเปิดก็เปิดสวิตช์แล้วนี่ทำไมไม่ออกครับโปรเจคเตอร์นี่นะผมก็ยกคัทเอาท์ขึ้นแล้วอ๋อกดลงอย่างนี้เหรอให้มีฉากสต็อปนี่รีโมทอยู่ไงคนไหนปีนให้ได้ไหมครับปีนเปิดครับกิติทัศน์ห้องนั้นก็คือไม่มานะเราเขียนว่าเด็ก alright now let's talk about ฮะมาจากมหาลัยอะไรมาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ครับวันนี้บางมดจากวันนี้ติดบางมดไปบางมดแน่นอนนะแน่นอนชัวร์จ้ะเดินทางไกลไหมครับจากบ้าน10 นาทีโอ้ยสบายเลยอาจารย์เคยสอนสัมภาษณ์นักเรียนเคยครับผมก็ไม่รู้จะถามอะไรผมถามว่ารู้จักที่นี่ได้เพราะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เขาก็บอกว่าเป็นเพราะญาติพี่น้องหรือว่าคุณครูเขาจบมาจากมศว.มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์เขาก็เลยประทับใจเขาก็เลยมาสมัครตรงนั้นหรือคำถามที่แบบคนถามคิดเองมาหรือว่ามหาวิทยาลัยเราคิดเองอยากถามอะไรก็ถามครับผมอยากรู้อาจารย์คือแบบคนสอบสัมภาษณ์มันแบบมีเยอะใช่ไหมแล้วคือแบบเขาจะรู้ได้แบบสมมติว่าแบบอาจารย์สอบคนนึงเป็นแบบผู้คุมสอบคนนึงแล้วก็มีอาจารย์อีกคนนึงแล้วแบบเราจะรู้ได้ว่าแบบเกณฑ์อาจารย์เท่ากันไม่เท่ากันอยู่แล้วอ๋อก็คือแล้วแต่ว่าคำถามแล้วแต่อารมณ์คนครับคือแบบเขาจะให้เกณฑ์เหรอว่าให้อาจารย์รับได้5 คนอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยตรงนั้นครับคือสมมุติอาจารย์หมั่นไส้คนไหนก็คือตามนั้นโอ้เราไม่ได้หมั่นไส้เราไม่รู้จักกันมาก่อนจะไปหมั่นไส้ได้ไงก็อาจจะมีก็ได้ไงอาจารย์แบบไปเจอกันหมั่นไส้ไงอาจจะเป็นแบบนายคนนี้เดินมาทีแรกก็สะดุดกึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไอ้คนนี้มันเซ่อซ่ามันไม่น่าเรียนมหาลัยของข้าพเจ้าได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอะไรอย่างนั้นอาจารย์เราไม่ถึงทำอะไรขนาดนั้นเราก็ดูอย่างเช่นจะมาเรียนวิศวะอย่างเงี้ยก็ถามว่าดิฟไซน์ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็น่าจะตอบกันได้โอเคไหม604 alright โอ้ไปปะยังไม่ไปยังไม่ไปทำไมมันไปยากจังอินเทอร์เน็ตกินคัดมาแล้วไม่ลาย้อนหลังรูปครับจูเนียร์อยู่สนามบอลจูเนียร์อันนี้พัทลิศทำพาสปอร์ตไปทำพอร์ตเข้าจุฬานะคนนี้นะ605เนาะนี่เนาะโอ้ชัดเจนเลยภาพเขานะครับโอเคไหมว่าทำอะไรอยู่อัชระท้องเสียติดเชื้อทางเดินอาหารนะครับคนรีสอร์ทก็
alright โหเยี่ยมมากพวกนี้ TQ so I'm not sure I don't understand why 604 we cannot send okay no problem ส่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่รู้เป็นไรส่งไม่ได้กลัวว่ามันไม่ได้เซฟเสียก่อนเซฟอยู่นะเซฟละ now let's get back to M605 that's the 6th lecture right นี่เนาะโอ้เราวาดรูปเต็มกระดานแล้วจะให้ผมบยงฟอสตรงไหนเลยอันนี้วิชาแนะแนวใช่ไหมเขาก็เลยให้คุณวาดรูปได้ใช่ไหมครับมันใช่มาตั้งแต่แบบวันจันทร์ อันนี้วาดกันเล่นๆไม่เกี่ยวกับวิชาใดใช่ไหมครับมันมาตั้งแต่วันจันทร์มาตั้งแต่วันจันทร์ละโอเคคุณจะวาดรูปเอเปกไปให้แขกบ้านแขกเมืองดูใช่ไหมเนี่ยหรือว่า Alright good morning everyone welcome you to SCI33206 that's physics number 5 right today there will be many missing students because you have some duties to do กริดวันนี้มาแล้วนะครับกริดที่กลางสัปดาห์เขาอะไรนะคุณครูประจำชั้นบอกว่าเดินทางไปทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเนาะเยี่ยมมากเยี่ยมมากกลับมาแล้วครับโอเคso let's start with the first person ชวกรครับชวกรครับผม and พัทลิตไปแล้วเนาะพัทลิต duty นะ and นนพัฒน์ครับนั่งด้วยกันครับไปอะไรนะไปโอเ n นเฮาส์ก็ไปด้วยกันด้วยนั่งด้วยกันก็ไปด้วยกันโอเควิจักรครับครับผมก็ธนภูมิเหมือนลาป่วยหรืออะไรนะครับที่แล้วลาป่วยฮะไปธุระใช่ป่ะอ๋อโอเคครับกลับมาแล้วนะ What happened the next one รัชนนท์ครับมานั่งด้วยกันพักขพลครับครับผมพักขพลพีระดลครับพีระดลครับปฏิมากรครับผมแล้วก็พักขพลเนี่ยอีกหนึ่งพักขพลวิศพรครับครับผมแล้วก็ปฏิทินโคโรนาไวรัสนะติดกันเพราะอยู่ในโรงเรียนป่ะหรือว่าไปติดจากข้างนอกวันรุ่งครับวันรุ่งโอเคครับแก๊งเดิมอาคิระครับอาคิระหรือวัดศิลป์นะที่ไปทำพาสปอร์ตคุณใช่ป่ะทำเรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วจ้ะจะไปประเทศอะไรครับเนี่ยไม่ผมจะเอาพาสปอร์ตอำเภอไปยื่นทุนจ้ะอ๋อขอให้มีพาสปอร์ตแค่นั้นเองพาสปอร์ตหมดอายุจ้ะอ๋อแล้วมันต้องเปลี่ยนเล่มก็เลยจะใช้อยู่ในช่วงคับเกี่ยวของเล่มใช่ป่ะก็เลยต้องเปลี่ยนเล่มใช่ไหมครับใช่ครับคุณไปที่ไหนตรงถนนแจ้งวัฒนะป่ะอ๋อเอาคลองทำตรงนั้นครับอันนี้ทุนต่างประเทศใช่ไหมครับเนี่ยใช่โอ้เยี่ยมมากขอให้ได้ครับเจตพัฒน์ก็ขอให้ได้ทุนนะขอให้สำเร็จให้ได้ไปเรียนด้วยนะครับคุณมันมีรุ่นพี่ไปแล้วอ่ะมันน่าจะติดต่อแบบว่าเป็นสังคมคุณได้เนาะครับโอเคทัดครับทัดโอ้ตัดผมเท่เลยนะทัดมาครับอันนี้ผลพวงรอดอวะหรือว่าสนใจเองฮะวิศวะต้องทรงนี้อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อทรงรอดอหรือทรงเคอานูรีฟอะไรประมาณนี้ครับนัฐกิจครับนัฐกิจครับผมนัฐกิจซีเรียสเลยกำลังทำการบ้านวิชาอื่นด้วยฮะฝึกทำโจทย์เจ๋งมากครับวัดศิลป์ครับอยู่จริงเจริญธรรมครับเจริญธรรมโอเคครับทำ
and โอ้พวกนี้พอร์ตทั้งนั้นเลยนะทำพอร์ตนะครับ portfolio preparation ธนกรนะครับลักษิตนั่งตรงนี้เนาะ portfolio ทีมครับที่ติดโควิด ฮะ คนที่ติดโควิดนั่งนี้ นั่งนี้ใช่ป่ะอ้าวปฏิทินนะแล้วแต่คุณไม่เป็นไรใช่ป่ะ เมื่อวานผมนั่งข้างเขาเลยตอนรอดอ สวยแล้วเพราะผมนั่งนี่อีก ต้องการรถผมเป็น แบบว่าโอ้ช่างมันเถอะครับติดก็ติดอ่ะแบบว่าอะไรนะมันมีเวอร์ชั่นใหม่อ่ะสายพันธุ์ใหม่ของโควิดนะครับ เขาบอกเขาไม่มีอาการเลยเขากลายเป็นพาหะ เขาไม่มีอาการเลยเหรอ ไม่มีอาการเลย เอามันไม่ป่วยไม่เจ็บคอไม่ไข้ไม่อะไรสักนิดเลยเหรอ ไปรอดอการเขาไปรอดอ เมื่อวานยังไปดอเฉยเลย ข้างหลังผมว่าผมจะติด ตัวใหญ่ๆนะปฏิทินนะไม่ก็โคงนัดครับโคงนัดโอเคครับโอ้โหโควิดแล้วไม่แพร่ทั้งกองร้อยเลยครับไม่ก็ภูมิวิทย์นั่งนี่เนาะครับแล้วก็พงศกรครับนั่งนู่นครับ alright โคโรนาไวรัสไปแล้วพี่ภูก็โคโรนาไวรัสนะครับพี่ภูจะแถวๆนั้นอ่ะพี่ภูจะทำไมกระจุยกระจายเลยห้อง605เนี่ยโคโรนาไวรัสเนี่ยไม่ใส่หน้ากากกันโอเคสุดท้ายกฤษนะครับนั่งอยู่นี่เนาะครับผมสุดหล่อส่งให้เดี๋ยวกันนะครับ SCI M605 right Thailand เนี่ยอินเทอร์เน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้ทำไมมันส่งไม่ได้หรือว่ามันไอคลาวเต็มปะเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าไม่งั้นก็แคปเจอร์หน้าจอนะครับไม่ไปอีกละแฟทิชเนี่ยก็ไปไม่ได้ไปไหมไปแล้วนะสายไฟใหญ่เกินไม่ไปให้ alright fetish okay let's start with our story in solid and fluid right okay we arrive at the topic of buoyant force, like the lifting force, which is caused by fluid. And here we have a second example about the buoyant force. Okay, ทุกอย่างเรียบร้อยเนาะ We have a solid piece of an object, and that's solid gold steel. Okay, this is the โอ้นี่เขาแคสเกมให้ดูอ่ะหรือว่าอะไรครับอ๋อ YouTube ใช่ป่ะนึกว่าไลฟ์สดแคสเกมให้ดูขออนุญาตลบเจ้าหนูนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีบุยองฟอร์สนะครับโอเคไหมคุณมีสกิลทักษะในการวาดรูปดีมากเลยครับปีที่แล้วก็มีปีที่แล้วมันออนไลน์อย่างเดียวนี่หว่าปี
ปีนี้เนาะ alright okay the figure of this problem is something like this okay we have the hoisting cable and we have the crane that tries to lift this object up okay and this object is under the water okay it went with a ship and when the ship crashes something or there was an accident the ship fall down into the water and this statue which is made of gold of course everyone is looking for something precious right something really expensive right and gold is one of that so they are trying to bring the gold up from the seawater or pure water or something like that and they use the net and there is the hoisting cable that will be crane from the car and then try to lift this one up from the water level all right this is the scenario ฮะรูปปั้นมันชี้เหรอเอามานั้นก้อนมันเป็นรูปปั้นอะไรสักอย่างเนี่ยครับแต่ว่าทำจากทองคำแล้วมันไปกับเรือแล้วเกิดต่อสู้กันโจรสลัดหรือเหตุการณ์ลมพัดพายุอะไรสักอย่างครับเรือจมก้อนทองคำนี้ก้อนรูปปั้นนี้ก็จมลงไปด้วยแล้วระหว่างที่เขาดึงรูปปั้นขึ้นกู้คืนขึ้นมาบนเรือครับเขาถามว่า what is the hoisting cable force or tension of this one right here is the free body diagram right there's weight there's mass of that object there is the tension which is what we want to know what we want to find and of course there will be lifting force right and in the first scenario โอ้โหคอร์สเรียนเทียบเลยกวดวิชาแคสนะครับ in the first scenario they want to know the tension of the string this is T and there will be weight อ้าวปากกาผิดไม่ได้แกะ Okay, there will be free body diagram. Right? We're going to write down free body diagram. This is the weight. Okay, W equal to mg. That's the basic thing that everyone knows. And of course, going to this topic, there will be buoyant force which is caused by the liquid or the fluid. And it's called B, right? B is rho Vg. Rho is the density of that fluid. Because this is below the water level, so this will be water. Okay, water. I don't understand why they don't take the seawater density. They are going to assume that the water is pure water. No problem. Density of the water and volume of the object, which is the statue, and of course the gravitational acceleration on Earth, G, right? And you can use the expression discovered by Newton, right? The first law, sigma F equal to 0 once this is in equilibrium state. Okay, they slowly lift this object up, right? Well,
if we say the force that points upward is positive and the one that points downward is negative, so we're going to have T plus B minus mg equal to 0, right? And what they want to know is T. You need to move B to the right hand side. Yeah. T, thank you, one room. Mg minus B, which is rho W V Vs, the volume of the statue, and the gravitational acceleration on Earth. And of course, the mass of the goal of the statue could be found from the density definition. Density of this one is density of gold, is the mass of the object divided by volume of the statue or volume of object. So if you want to find M, just move rho S, rho G and Vs together to get M rho G Vs minus rho W Vs and G, right? And then you have Vs M. Oh no, M is already substituted by rho G Vs times G, right? And there will be a common term which G. You move G out of that, density of gold, volume of the statue as well, right? The common term will be also this one, Vs. And rho G minus rho of water, okay, G Vs. But I think they just provide simply the mass of the object. Yeah, 15 kilometers, so we don't need to use that.ห้องตะกี้ก็สอนครับยังเบลอครับยังลืม M minus rho W Vs G is 9.8. Mass of the object is 15 minus 1000 density of water and volume of the statue. Volume of statue is unknown, right? Because volume of statue could be found from mass by density rho G. Mass minus rho W Vs M by rho G, okay? And you take the common term out of that, mg 1 minus rho water by rho of gold, okay? And here, once you substitute everything, T will be mass 15 9.8 1 minus rho water is 1000 by density of the gold ทองคำเท่าไหร่ 2,700 ป่ะ 2,700 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะถ้าจำได้นะOh no, 19,000. 300. Oh no, beyond that. And that's it for this expression. And once you substitute it into the calculator, you get the result as this one, 139. And 38 Newton approximately.
เคก็ได้อันนี้นะครับ This is the tension of the string once the status is under the water level but once the status is above the water level ยกขึ้นเลยเหนือน้ำไปแล้วแรงตึงเชือกจะเท่ากับอะไร Once you move this one out of the water level water surface there will be no longer the buoyant force so the free body diagram will be W equal mg and this is T so we're gonna get T equal to mg right ms15 times c 9.8 so it's 147 something like that Newton okay 147 you can get the answer from mg and that's 147 so which one is greater the tension once the status is under the water approximately 140 but once the status is above the water level there will be no buoyant force anymore so the tension at the string should be greater than the one with when the status is under the water because there is helping force which is the buoyant force right เนื่องจากว่ามีแรงพยุงน้ำอยู่ช่วยตอนที่ลูกปั้นอยู่ในน้ำครับตึงเชือกก็139ประมาณ140แต่พอยกเหนือน้ำแล้วมันไม่มีแรงบุยองฟอร์สแล้วก็จะ147ก็ประมาณแรงพยุงนั้นมีประมาณค่าประมาณเท่าไหร่จับลบกันก็ประมาณ7นิวตันนะโอเคไหม7นิวตันที่ช่วยพยุง alright now it's partial submerged situation once the object doesn't get into the bottom of the container it floats like this the buoyant force of course would happen in nature that's B right and there will be weight mg okay when the object floats like this you can apply the first law by Newton sigma f equal to 0 okay sigma f equal to 0 and it's buoyant force minus mg equal to 0 so it means buoyant force is mg the weight right and if you derive further it's going to be density of the fluid volume of partially submerged and g and on the right hand side we have the mass of the whole object and that's the rho of the object volume of the whole object right so this is time t and you can cancel each other you get rho f by no you move VO to the left hand side you move rho f to the left hand side you're gonna get V partially submerged divided by the whole volume will be density of that object divided by density of the fluid okay which is this relation which is the relation you can get here okay rho O by rho F is VPS by VO okay if you have more density of the object the amount of partially submerged which is under the water level will be greater as well right and once you have density of water the density of the partially submerged will be smaller okay คือถ้าน้ำมันแน่นขึ้นตรงที่ลอยก็จะลดลงใช่ป่ะปริมาตรที่ลอยก็จะลดลง that's the basic meaning of this floating situation โอเคถ้าน้ำมันแน่นขึ้น
ส่วนที่จมตรงนี้ก็จะน้อยลงมันก็จะลอยมากขึ้นใช่ไหมเนาะตามความนั้นถ้าเกิดว่าวัตถุมีความหนาแน่นเยอะขึ้นมันส่วน partially submerged ก็จะเยอะขึ้นมันจมลงใต้น้ำเยอะขึ้นครับเห็นไหมwe move to an example a raft แปลว่าอะไรเนี่ยแปลว่าแพอ่ะสมกับเป็นเด็กห้องอะไรนะจริงรู้คำศัพท์เลยใช่ไหมสมัยผมไม่รู้เรื่องครับตอนนี้ไม่เก่งภาษาอังกฤษโอเคไหมครับแสดงว่าคุณครูอาจารย์ที่เป็นฝรั่งสอนดีมากไม่ครับผมเดามั่ว ผมเดามั่ว It's constructed of wood of course แพที่ไหนไม่ทำจากไม้มั้งแพทำจากโฟมอะแพพลาสติกครับแพพลาสติกครับใครไปลอยกระทงบ้างครับฮะแพอะไรครับแพที่เขาอะไรนะสระว่ายน้ำฮะน่าจะโฟมเลยแต่อันนี้เขาบอกทำจากไม้ข้อนี้ทำจากไม้ผมเห็นนักว่ายน้ำเหมือนกันที่เขาใช้ในการว่ายอ่ะมันทำจากโฟมนะใช่ปะเอาวันนั้น alright ปอนเพื่อนเรียกนะครับปอนคิดถึงปอนเพื่อนเรียกโอเคit has density 600 kilogram per square meter ไม้ความหนาแน่น600มันควรจะจมหรือจะลอยฮะเพราะว่าความหนาแน่นมันเทียบกับน้ำแล้วเป็นไงมันน้อยกว่าโอเคของที่มีความหนาแน่นน้อยกว่ามันก็จะอยู่ข้างบนจะลอยนะโอเคไหมยังไม่ได้ข้อเดียวเองโอเคไหมหิวข้าวแล้วโอเคit has the surface area okay and so that the shape of the raft is cubic okay and the surface area is 5.7 square meter the volume of the whole raft is 0.6 cubic meter it's not much when the raft is present in fresh water เป็นน้ำในทะเลสาบนะ like this okay เป็นน้ำในทะเลสาบ like this determine the height or the depth of the raft that is under the water level อันนี้ถือว่าผิวน้ำมันเรียบมากครับใช่ไหมไม่มีคลื่นอะไร okay we need to use this expression right and the height will be hidden in this volume volume of the object would be available right because they provide volume of the object is 0.6 density of the object is also provided 600 kilogram per cubic meter density of the fluid is the density of water is available so we would get another form of this one as A the cross sectional area and H by VO equal to density of the object by density of the fluid right then if we want to find H we need to move VO to be here and A to the right hand side as well H will be rho O by rho F and VO by A right so you can substitute all the value into this expression and it's 1000 by density density of the object which is made of wood it's only 600 and here is 1000 that's the density of the water 1 ตันนั่นเองนะ1ตันthe volume of the object is right there 0.6 by the area the surface area is 5.7 square centimeter okay and you just leave it into the calculator the height will emerge as the following okay height is 0.063
0.0631 or something like that. That's in meter. So in centimeter is 6.31 centimeter, or millimeter is going to be 63.1 millimeter. โอเคก็ประมาณ6เซนกว่าๆนะครับประมาณ6เซนกว่าๆนะ alright ประตูไม่ยอมล็อกนะผมเอานี้ได้ไหมแล้วคุณก็ไม่ได้กินข้าวกันเลยทั้งวันกลับบ้านก็ไม่ได้นะครับแค่นี้นี่เนาะอันนี้กางเกงพละวะหรือว่าไงเล่นอะไรครับวันนี้ฟุตซอลนะเขาสอนฟุตซอลนะครับแจ๋วมากสวนกุหลาบนี่สอนตีระนาดหรือเปล่าครับวิชาดนตรีเรียนอะไรเป่าคุยงบเขาไม่มีตีละง่ายอาจารย์ฮะงบเขาไม่มีพอซื้อละนาดเป่าคุยโชว์อาจารย์เป่าคุยโชว์อาจารย์โอ้เนี่ยผมบอกเลยนะอาจารย์คุยมันโน้ตเต็มๆใช่ป่ะโดเรมีธรรมดามันชาร์ปมันแฟตอะไรอย่างงี้ไม่ได้การตัวท็อปห้องเลยจ้ะตัวท็อปเลยครับคะแนนเต็มเลยจ้าคะแนนเต็มคะแนนโอ้3และ4อ่ะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับฮาร์โมนิกนะของฟิสิกส์นะเป็นรูปไซน์เวฟใช่ป่ะไซน์เวฟปล่อยเป็นคลื่นนะจ๊ะอ๋อฮะขึ้นโน้ตสูงผมไม่เป็นลืมไปนานแล้วครับปอนเขาบอกให้กูเป่าอ๋อผมเคยเอามาเป่าเล่นเพลงธรณีกันแสงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่มีลมแล้วครับอายุอย่างนี้ปอดไม่ดีแล้วครับโอเคไหมเดี๋ยวเป็นลมแล้วนะครับถ้าให้ถ่ายลมออกจากปอดเยอะๆโอเคผมคำนวณให้คุณแล้วเนาะ63แล้วต่อไปสรุปเรียนไม่ได้ตีระนาดนะเป่าคุยอย่างเดียวนะครับโอเคไหมผมนึกว่าสอนตีตะโพนตีระนาดอะไรพวกนี้ด้วยเขาไม่มีงบพอให้ซื้อระนาดครับไม่มีงบพอเนาะผมยังไม่ได้หาเรื่องพาคุณทำแลบเลยเนาะเทอมนี้ต้องหาเรื่องนะถามคุณครูโคก่อนโบยองฟอสใช่ป่ะโบยองฟอสโอเคเดี๋ยวแล้วทำไมต้องเอาผมลงไปอ่ะเป็นตัวเอกตัวละครในท้องเรื่องนะโอเคครับจานลงไปก็ได้จับเป่าคุยก็เป็นวสินสอนข้างบนโอเค alright now let's get into the complicated problem มาที่ปัญหาที่ซับซ้อนแล้วครับแล้วมีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองงี้โรงเรียนจัดวิชาว่ายน้ำให้คุณบ้างก่อนตอนม.1เลยเหรออ๋อดีนะเรียนตั้งแต่ม.ต้นๆนะเพราะว่าถ้าเกิดไปเที่ยวแล้วจมน้ำอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณจะได้ว่ายเอาตัวรอดให้ได้หรือว่าคุณจะว่ายแบบโตโน่ก็ได้นะว่ายแบบหาเงินอะไรอย่างเงี้ยว่ายแบบดังทั้งประเทศนะครับโอเคไหมคือถ้าจะให้ผมไปวิ่งแบบตูนเพื่อเก็บเงินอย่างเงี้ยผมว่า50 เซนก็ยังไม่ได้เลยไม่มีใครให้เงินแน่นอนการต้องแบบสอนฟิสิกส์รับบริจาคสอนฟิสิกส์รับบริจาคแล้วใช่ป่ะมาราธอนสอนฟิสิกส์ได้24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงเลยสอนมาราธอนเลยนะครับต้องทำอะไรเยอะๆนานๆอย่างนี้เนาะถึงจะได้เงินคนครับเอาไปช่วยโรงพยาบาลนะ Alright we have a complicated scenario in this one. The first scenario is that you have a cube of aluminum. It's made of aluminum, simply aluminum. And you pour the water slowly into
into this container, this tank, okay, until the height of the water reaches half the height of the one side of the aluminum block. Okay, and that's the scenario. And nothing more. They just want to know what is the normal force to this object, to this aluminum. Of course, there will be weight, right, which is the mg, right, caused by the gravitational acceleration of the Earth. And there will be normal because the buoyant force is not sufficiently to bring this one up, okay, to let the aluminum float. And I would think that aluminum will not float at all because the density of aluminum is greater than the water, okay. อลูมิเนียมไม่สามารถลอยได้นะเพราะว่าความหนาแน่นมันมากกว่าน้ำเยอะโอเคไหมครับความหนาแน่นมันแต่ก็ยังมี buoyant force อยู่นะครับเห็นไหม there is still buoyant force happening in this way so once the object stay constantly like this it's in equilibrium state and we're going to use the first law by Newton โอเคนะนิวตันน่าจะปอกแอปเปิลกินแล้วก็จบนะถ้ามันเกิดเป็นกฎข้อที่1ของเรา sigma f equal to 0 when we are in the equilibrium state mg downward buoyant force up n plus buoyant force minus mg equal to 0 all right then we move mg to the right hand side b to the left hand side n will be n is like the tension force in the previous example once you lift the statue out of the seawater out of the water right so it's going to be mg minus b and as you know buoyant force in this scenario will be buoyant force will be rho f density of water and volume will be 1 by 2 okay 1 by 2 times volume of this aluminum of the object and G right the reason why we have 1 by 2 VO because the water is at half the total height of the aluminum cube, so this will be only 1 by 2. So B, once we substitute mass of aluminum, right? Mass of the object times G minus 1 by 2 rho water, volume of the object times C. And you know that volume of the object could be found from rho of object will be mass of object, mass of aluminum divided by the whole total volume of that of MO by VO. So VO will be MO by rho O, right? We are going to move the common term first, that's G, right? G, and here we have MO, mass of the object, minus 1 by 2. And the remaining thing is density of water. VO will be MO by rho O. MO by rho O. Rho O is the density of aluminum, actually. So this is aluminum. Density of aluminum, right? There you have a common term, another term, and that's MO, mass of the object. MO times G, 1 minus 1 by 2. Density of water and density of aluminum. Okay, mass of the object is, I think, 1 ton, 1,000 kilogram here. Okay, you would get 1
9.8. And then 1 minus 1 by 2. Density of water is 1,000. And density of aluminum. Density of aluminum is 2,700, this thing. Okay, from the table. Once you look it from the table, you're going to get to 2,700. Okay, and you can cancel those. Okay, 10, blah, blah, blah. Okay. So you get 19,800 times 1 minus 1 by 5.4. Okay, this, you leave this into the calculator, you're gonna get the answer, which is this thing. Here, 7985. 7985.185 Newton. Okay, and that's it for this problem. นะครับ ก็จะประมาณเกือบ 8,000 นิวตันอ่ะ ก็ประมาณเกือบ 800 โลครับ โอเคไหมน้ำหนัก 800 โล โอเค ยังใหญ่ so now we talk about the second scenario. Once you pour mercury slowly into this one. Okay, and you pour until the normal force doesn't exist anymore. Okay, so it means that the buoyant force caused by mercury, will be equal to N, okay, the normal force, which is that value 9,801 minus 1 by 5.4. Okay, that's the N. But Bm is the density of the mercury, volume of mercury, partial submerged mercury, PSM, times C. That's equal to N, right? If we move rho mg to the left hand side, it's going to be V partially submerged. That's the area of the cube times the height. Equal to N by rho mg. Okay. And once you want to find h, the height will be, this is n, not h, okay, n by h rho m t. Oh, sorry. So n is that value, 7985. 7985. Height 185 by the cross-sectional area. Okay, okay, we don't know that. Cross-sectional area. The cross-sectional area can be found from, let's say this is the cube, right? This is the cube. Each side of the cube is x, right? And also the depth here. So V of aluminum, V object will be x raised to 3. But the area will be x squared, right? X squared means it's x raised to 3 with the power of 2 by 3, right? And this is VO actually. So VO
raises to 2 by 3. Okay, we're gonna leave here n by VO 2 by 3 density of the mercury and gravitational acceleration on it. So we have n above there, VO. What is VO? They also don't provide. VO will be mass of the object by aluminum. Mass of the object divided by density of aluminum, right? So mass MO, mass of the object is 1000 by density of aluminum is 2700 with the power of 2 by 3, right? And rho m density of the mercury is 2700 again, and time 9.8. Okay, you will get the result of the height like this. The height for mercury to be poured in this scenario once the normal remains 0. Yeah, like this, NBH, right? Mercury. Why you substitute? Okay, this one. And Y. Density of what? My God, rho Hc, right? Density of mercury, my God, stupid. This is mercury of aluminum. It should be 13,600. Okay. And there you get 0.116. Okay, 1, 2, right? But this is in meter, and in millimeter it's going to be 11.6 millimeter, or approximately 1 centimeter. Okay, ก็ประมาณเซนหนึ่งที่เราจะต้องเทประหลอดลงไปนะครับ เทประหลอดลงไปนะ Okay, let's move to the next thing, which is ideal fluid. Okay, ideal fluid is the fluid that is fluid flow is very complicated. Okay, one of that is what you can see from the flow of the river in this figure. This is the flow of the water at แม่กลองเขื่อนแม่กลอง in Kanchanaburi. Is there any of you who comes from Kanchanaburi province? มีใครมาจากการไหมอยู่ห้องนู้นห้องนู้นคนนู้นเขามาจากกาญจนบุรีนะ But none of you has ever traveled to แม่กลองดำใครคุณเคยไปใช่ป่ะฮะผ่านตรงนี้อันนี้รถวิ่งผ่านใช่ป่ะใช่ครับไปไหว้บรรพบุรุษต้องผ่านไปไหว้อะไรนะบรรพบุรุษอ๋อตรงภูเขาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะต้องผ่านอ๋อต้องผ่านอย่างงี้ใช่ไหมเดือนเมษาใช่ไหมครับเดือนเมษาเนาะก็เขาใช้คำภาษาไทยได้ไพเราะแล้วไงเขาใช้คำว่าบรรพบุรุษก็ถูกต้องแล้วเนาะ Yeah, thank you very much. Yeah, you can see the water surface. You can see the flow. The flow is, my God, is chaotic. Okay, it's unpredictable actually. เราไม่รู้เลยว่าทิศน้ำจะไหลยังไงนะทั้งที่ปล่อยมาจากประตูระบายจากเขื่อนแท้ๆนะครับมันดูมั่วนะครับโอเคไหมมันไม่ได้แบบง่ายๆอย่างที่เราเรียนว่าไหลเส้นเดียวทิศทางเดียวอะไรอย่างเงี้ย
Okay, this is the swirling flow. Okay, in reality. And in another example is the flame. Okay, the flame caused by, for example, 85 igniter or something like that. You get a flame of the fire like this. And the fire is a kind of fluid. It doesn't flow homogeneously or in a straight way. It depends on the wind around it, the surrounding wind. Okay, the next one. Ideal fluid is the fluid that is far from reality. In detail, it means that the fluid that cannot be compressed. Okay, if you press it, we assume that the volume doesn't change. นะครับ ถ้าใครเรียกว่าอะไรดี เอาน้ำใส่ในกระบอกสูบนะครับ แล้วก็ไปกดน้ำนะครับ ไปกดน้ำเช่น เอาน้ำใส่ในหลอดฉีดยา แล้วคุณก็กดให้อากาศมันทับ แล้วถือว่าปริมาตรน้ำนั้นมันไม่ลดลงเลย เพราะมันไม่สามารถบีบกดอัดได้ okay and it has constant density. The density is constant with respect to time, with respect to many things. And it's non-viscous. What does it mean? It means each layer of the fluid flow doesn't have any friction at all. ไม่มีแรงเสียดทานระหว่างเนื้อชั้นของไหลที่เวลามันไหลนะครับ เราถือว่าเป็นอย่างนั้นนะไอเดียนะ แต่ว่าความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกโอเคไหมความจริงก็จะไหลมี viscosity นะครับ The next one is that the fluid would flow with steady motion with a constant speed. There is no change in velocity. There is no change in density. There is no change in pressure with respect to time. นะครับนี่คือของไหลในอุดมคตินะถือว่าความเร็วคงที่เทียบกับเวลาความหนาแน่นคงที่เทียบกับเวลาแรงดันคงที่เทียบกับเวลาครับ and it moves without turbulence ที่เป็นรูปเฟรมอะรูปควันไฟกับรูปน้ำตรงเขื่อนแม่น้ำแม่กลองอย่างนี้นะครับน้ำตรงเขื่อนแม่กลองนะครับก็อันนั้นมันเป็นสเวิร์ลนะมันเป็นความเป็นจริง We may also treat a gas as incompressible whenever the pressure difference from one region to another region is not too great ก็คือถ้าคุณจะให้แก๊สมันไหลคุณจะต้องมีแรงดันฝั่งหนึ่งสูงแรงดันอีกฝั่งหนึ่งต่ำใช่ป่ะเราถือว่าแรงดันสองฝั่งนี้ไม่แตกต่างกันมากนะถ้ามันแตกต่างกันมากเดี๋ยวมันจะกดอัดอากาศนะครับทำให้เกิด compressible fluid เราถือว่ามันแตกต่างกันมากพอเกิดความแตกต่างระหว่างแรงดันมันจะพาก๊าซไปได้เหมือนกับไฟฟ้าถ้ามีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่ามันก็จะพากระแสไฟฟ้าหรืออิเล็กตรอนไหลได้นะครับโอเคไหมFor the ideal fluids in some cases the shear forces up to adjacent layers are negligible จริงๆถ้าในโลกความจริงนะครับของไหลมันก็จะมีแรงเสียดทานระหว่างชั้นเนี่ยมันก็คือความหนืดนะแรงหนืดเราถือว่า viscosity แรงหนืดมันน้อยมากเมื่อเทียบกับแรงอย่างอื่นเช่นแรงดึงดูดโลกหรือว่าแรงที่เกิดจากการดันของ pressure ค่าต่างๆครับ The fluid line is the part of individual element of moving fluid. Steady flow is the overall flow pattern that doesn't change with time นะครับถ้าพูดว่าเป็น steady flow ก็คือการไหลของมันไม่เปลี่ยนกับเวลาความเร็วคงที่นะครับ Laminar flow means the two adjacent layers of the fluid slide smoothly past each other, and turbulent flow is the flow that is irregular, it's chaotic, okay, it's full of randomness, and in the turbulent flow, there will be no steady state pattern. ก็คุณดูรูปนี้นะครับ
อัตราการไหลมันคงที่ไหมนะมั่วซั่วไม่คงที่แล้วน้ำตรงหน้าเขื่อนแม่กลองเป็นไงไหลคงที่ไหมโอ้มันทิศทางมันโกลาหลหมดเลยอ่ะโอเคไหมเราถือว่าการไหลของมันไม่คงที่อยู่แล้วเพราะว่าหน้าของมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะโอเค now we arrive at the continuity equation. What does that mean, continuity equation? When we pass the fluid in a closed system, we assume that there is no leak of that fluid, okay, and the fluid is not compressed. Okay, by using the law of mass or volume reservation, we're gonna get the so-called continuity equation ภาษาไทยเรียกว่าอะไรสมการต่อเนื่องนะสมการไหลต่อเนื่องนะ continuity equation. An example is the following: if you have the hose or the water pipe, you let the water or fluid, any kind of fluid, flow in this way. This has higher surface area, cross-sectional area. This has lower cross-sectional area, but the volume at the delta t time is going to be V1, which is the speed of the fluid at this location, times delta t. Okay, and that will be the thickness, the distance for this amount. You can see that we do the same for the smaller hose side. You can see that once the cross-sectional area is greater, the thickness is thinner, it's lower, right? But in any way, once there is no leak of water at all, the water flow rate or the fluid flow rate should be the same, okay, for both ends of this hose, for point 1 and point 2. All right. This is the figure which is taken from another book, from book number 1. You start from the smaller cross-sectional area, which is this one, A1. And it has the thickness as delta x1, which is V1 times delta t. Okay. And here is the cross-sectional area in the bigger side. Let's say it's A2, A with subscript 2. And there is a thickness with delta x2. Okay. The product here, A1, delta x1, A2, delta x2 should be the same because we assume that there is no leak of water or fluid at all from this hose, from this water pipe. All right. The continuity equation can be expressed as the following. The amount of the fluid. When we say the amount of fluid, it can be interpreted in terms of mass or volume. Okay. And that's the amount of mass or volume per time given a time interval. This amount of fluid is measured through the cross-section of the tube. It must be the same for both ends of the hose or the water pipe. And we're going to get delta V by delta T. And A1 V1 equal to A2 V2. Okay. A1 is the cross-sectional area of the point 1 in the hose. A2 is the cross-sectional area of the hose at point 2, at the second point. We assume that the fluid cannot be compressed, and there is no leak in the tube, and this equation will be valid. This equation will hold true. Okay. In 96, the product AV is the volume flow rate. This one, AV. All right. Here, the mass flow rate is another way. Not only the volume flow rate, okay, we can determine the mass per time as well, okay, if we know the density. Okay. Is there anyone who plans to study in the United States of America? มีใครที่มีแผนจะไปเรียนอยู่ที่อเมริกาไหมปอโท
มีไหมครับ ไม่น่ามีนะห้องนี้นะ if you go to the border between United States of America and United States and Canada there will be Niagara Falls นะครับคนก็มักจะไปเที่ยวดูนะครับ and it's big okay it's beautiful from nature okay one of the things is that at the Horseshoe Falls portion which is one of Niagara Falls we assume that the canal or the river has the cubic shape or the rectangle cross-sectional area นะเราถือว่าตัวแม่น้ำนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่ถามว่าแม่น้ำเป็นรูปสี่เหลี่ยมไหมพื้นที่หน้าตัดมันคุณเคยเห็นเวลาน้ำในแม่น้ำหน้าที่มันน้ำมันลงไปเห็นแม่น้ำแล้วพื้นที่หน้าตัดแม่น้ำเป็นรูปสี่เหลี่ยมปะไม่มันก็เป็นโค้งใช่ปะเพราะว่ามันมีดินตะกอนมาเกาะใช่ป่ะมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป๊ะเลยไม่ได้นะฮะโค้งคุณก็ต้องสร้างฟังก์ชันแล้วคุณก็อินดิเกตหาพื้นที่หน้าตัดโอเคไหมคุณต้องรู้ฟังก์ชันตัวท้องของแม่น้ำอ่ะแล้วคุณก็อินดิเกตเอาว่าพื้นที่มันเท่าไหร่โอเคไหมวิศวะจะต้องอินดิเกตเอานะครับโอเคไหมเดี๋ยวคุณไม่ถึงวิศวะศาสตร์ใดก็ตามที่เรียนวิชาฟิสิกส์ปริญญาตรีคุณจะต้องอินดิเกตเอาทั้งนั้นของพวกนี้นะครับแต่ถ้าคุณไปเรียนดุริยางค์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องอินดิเกตละโอเคไหมฮะไฟฟ้าต้องเจอแน่นอนฟิสิกส์ปริญญาตรีอินดิเกตแน่นอนคิดสูตรคำนวณเลขในไฟฟ้าทุกอย่างอธิบายด้วยเลขครับในไฟฟ้าด้วยเลขไฟฟ้าด้วยเลขพวกแบบกระแสไฟฟ้าที่มันเป็นแบบเหมือนฟ้าผ่าอธิบายด้วยเลขได้หรือเปล่าก็เป็นชาร์ตด้วยกัน QT เป็นฟังก์ชันของประจุ QT อธิบายของแสงไฟฟ้าเป็นสมการผมได้หมดนะครับมันแม็กเวลครับ equation โอเคwe assume that the cross-sectional area of the water is like this เนี่ยมันมีไหมแม่น้ำบนโลกมนุษย์นี้ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเงี้ยมีไหมอาจจะมีได้ก็คือคุณแบบเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วคุณก็ทำทางระบายน้ำสร้างด้วยคอนกรีตเป็นอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นจะได้แล้วถือว่าไม่มีดินตะกอนอะไรมาพอกเลยนะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมได้ในที่นี้น้ำตกแมงกาล่าคุณดูดิคุณคิดว่ามันจะสี่เหลี่ยมไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันไหลมาอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมไหมไม่สี่เหลี่ยมอยู่แล้วมันก็ยึกยักตามดินสูงต่ำใช่ป่ะฮะผมไม่เคยไปอเมริกาเลยครับผมเคยไปแค่แคนาดาครับเยอรมันก็อยู่แถวเยอรมันก็หลายประเทศแถวนั้นนะไปเช็กไปฮังการีไปอิตาลีไปสเปนไปสวิตเซอร์แลนด์ไปยกเว้นฝรั่งเศสไม่ได้ฮะเดี๋ยวปิดว่าอะไรนะปากีสถานน้ำท่วมตัวอยู่ตอนนี้แต่ผมมีเพื่อนจากปากีสถานนะตอนอยู่เยอรมันนะครับโอเคไหมคนปากีสถานเรียนจบเยอรมันแล้วสมัครเป็นซิติเซนของแคนาดาไม่อยากกลับบ้านโอเคไหมผมคนไทยอยากกลับบ้านโอเคไหมก็เลยมาไทยด้วยโอเคthis is the cross-sectional view of the water surface and they assume that the width of this Niagara Falls is 670 meter. Okay, and the height is 2 meter deep. 2 meter deep like this. Okay, and each second there will be water by this volume 5,525. So estimate the speed. Okay, the water will flow in this way, right? We're going to use this relation. Delta V by delta T will be A times small v. If you want to find V,
move A to the left hand side, V will be delta V by delta T by A cross section area. And you can see where delta V by delta T is this one, 5.25 per second, right? And A will be the product between these two things, 670 and number 2. And you will get the result like this. Okay, 4, 1, 2, 3. Velocity will be meter per second, right? And how fast is that in terms of kilometer per hour? แปลงเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะคูณเท่าไหร่คูณ 3.6 ป่ะคูณ 3.6 it's gonna be 14.15 okay 15 kilometer approximately ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าน้ำไหลเร็ววะ15 กิโลเมตรน้ำไหลเร็ววะครับเร็ววะคุณเดินสปีดคุณเป็นไง2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณปั่นจักรยานฮะปั่นจักรยานเอาแบบคนธรรมดานะไม่เอาพวกตูเดอฟองที่แบบร่างกายกำจำกล้ามเนื้อแข็งแรงเอาแบบเราปั่นจักรยานไปซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ10อะให้เต็มที่10น้ำในแม่น้ำในแองการาวิ่ง15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นไงเร็วกว่าเราปั่นจักรยานอีกนะโอเคไหมคุณตกลงไปนี่คุณสู้กับแรงน้ำไม่ค่อยไหวนะโอเคครับโอเค that's the power caused by nature. Okay, let's move to the next one. This example, right? ห้องนู้นก็ถึงตรงเนี้ยคุณจะเลิกเลยปะหรือว่าให้ผมขึ้นหาอันแรกก่อนหรือว่าเลิกเลยเอางั้นนะไม่ใช่ว่าผมไม่อยากสอนนะแต่ว่าเท่ากันละกับห้องนู้นนะความเท่าเทียมนะอาทิตย์หน้าไม่มีแล้วก็ผมกำลังสั่งกันบ้านห้องนู้นเขาบอกว่าไม่อยากได้กันบ้านนะดังนั้นเพื่อความเท่าเทียมก็จะไม่มีกันบ้านด้วยนะโอเค there will be no homework okay the week after that there might be homework okay ทำแลบนะเดี๋ยวหาเรื่องทำแลบแล้วกันโอเคso ฮะทำแลบลอยน้ำเอากระมังกับน้ำมาแล้วลอยของได้ไปทำแลบตรงดีเมอร์โอ้จริงเราควรนัดไปทำแลบตอนลอยกระทงนะคุณจะได้เห็นตัวอย่างโบยองฟอสเต็มที่เลยลอยกระทงได้หรอไม่ลอยกระทงไม่ลอยกระทงนะลอยกระทงเอาเกิดอะไรขึ้นคุณอยากไปดรีมเวิลด์ใช่ป่ะโอ้แถวบ้านผมเลยไม่ใช่แถวที่ผมมาเลยคลองสามประมาณนั้นโอเคthere will be no homework please submit the previous homework okay and enjoy the holidays during epic or epic Thailand doesn't have any oil crude right we don't have the oil crude มีอยู่ตรงอีสานนิดนึงจ้ะอีสานนิดนึงเป็นฟอสซิลอีกไม่รู้กี่พันปีจะเป็นน้ำมันดิบให้เราอยู่ใช่ปะนะครับผมไม่รู้เรื่องเลยนะบ้านเราไม่มีโอเปกนะมีแต่เอเปกนะครับโอเคก็พบกันสัปดาห์นู้นครับสวัสดีครับครับส่งไปแล้วอาจารย์ Hydraulic System อ๋อเรื่องปาสคาลลอใช่ป่ะปาสคาลลอ F1 F2 เพชเชอร์เท่ากันใช่ไหมฟอร์ส50ให้หาฟอร์สอีกอันหนึ่งใช่ไหม A เล็ก10 A ใหญ่20โอ้
ก็2 เท่านะเพราะมันต้องหารออกมาแล้วได้500 ส่วน 20 ก็ 5 50 ส่วน 10 ก็ 5 ก็ถูกต้องไม่น่าพลาด เช็คมา3 รอบแล้ว ครับเชิญครับอ๋อเซ็นด้วยใช่ไหมผมไม่ได้เซ็นมาเป็นชาติแล้ว ต้องเซ็นย้อนหลังด้วยนะ ด้วยเหรอครับ ด้วย ได้ได้ ค่าการ ได้ว่ามาหน้าไหนบ้างครับ อยู่รถครับแปลที่รถเพียบเลยได้ครับยกไปทั้งถุงเลยก็ได้ครับ วันพุธแรกเอ้ยไม่ดิ แล้วผมจะจำเรื่องได้ไหมเนี่ย สอนแทนดร.เฟิร์น ได้ วัน เราขึ้นอะไรนะยังโมดูลัสอะไรพวกนั้นใช่ไหม จะเขียนแบบ orientation ก็ได้ทุกคาบเขียนหมดเลยอาทิตย์แรก orientation หมายความว่าไง ประถมนิเทศ อุ๊ย เป็นการ introduction เดี๋ยวเขาจะไม่ว่าผมเหรอ เพราะว่าวิชาการไม่อ่านหรอกแค่มีหลักการก็พอ โอเคได้ครับ orientation ทำไม604เขาไม่ให้ผมเซ็นอะไรอย่างงี้บ้างเนี่ย ขอบคุณอาทิตย์นี้ อ๋อเพิ่งได้เล่นมาทีนี้กัน เพิ่งได้อาทิตย์นี้แล้ววิชาการบอกว่าให้เซ็นย้อนด้วยไม่รู้ทำไม อ๋อโอ้อันไหนบ้างของผม วันพุธ พุธนี้นะครับ 89 89นะครับ ไบโอก็ orientation โอเคโอ้ยปากกาคุณไม่ติดแล้วครับ เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ประกาศแดงกันประกาศนี้ประกาศ เอามีสับหลอกด้วยเหรอ 81 มีสับหลอกด้วยอ่ะ พังอาจารย์ โอ้โหแต่เอาปอกสีน้ำเงินมา ผมกดปากกาแดงเล่นจนมันพังผมเลย พออันนี้หมดผมก็เปลี่ยนไส้แล้วอันนี้ใส่ถ้วยแทน อ๋อเยี่ยมมาก มีสับขาหลอก แล้วก็อันไหนมั่งเนาะนี่ วันศุกร์นี้เนาะ เราอะไร 3-4เนาะ orientation ครับ ประถมนิเทศเยอะจัง แล้ววิชาการสวนกุหลาบเขาจะไม่ว่าผมเหรอเนี่ย ไม่น่าจะ ไม่ว่าอาจารย์ไม่เป็นไร ได้ ขนาดอาจารย์โชคสลันเนี่ยอาจารย์ ครับ ยังเขียนแค่ admission เท เขาก็ได้อาจารย์เริ่มแบบ 89นะครับ เริ่มมี2 คาบเลิกครึ่งคาบกัน เดี๋ยวจะอันนี้อาทิตย์ที่2นะ orientation 8 คาบ ตายแล้ว โอเคครับ 2 โอ้วันนี้วัน11แล้วนะ มันผ่านมาหลายสัปดาห์นะ3-4 แล้วไม่ต้องเขียนอะไรของผมบ้างเลยนะ หัวข้อเราไม่ต้องเนาะ ไม่ต้อง ได้ครับ ข้อเขียนแค่ orientation ได้ครับ ได้ครับ ตามที่คุณต้องการครับ อันนี้อาทิตย์นี้ ครับทิศนี้ก็เฉพาะวันศุกร์นี้ใช่ปะ อันนี้ว่าของวันนี้ เอาผมเขียนว่าอะไร continuity equation แล้วกัน วิชาการผมเพิ่งเริ่มเรียนวันแรก ผม นะ ไม่ได้เรียนวันนี้ ที่เหลือ orientation โอเคครับแล้วก็นี่604ไม่เห็นให้ผมเซ็นเลย ผมพลาดมาเลย เดี๋ยวน่าจะเป็นสัปดาห์ถัดๆไปครับ ก็ถัดไป ครับได้ครับคืนปากกาเนาะนี่ครับ จะไปกินข้าวเจ้าครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ กิจต้องรีบใส่นะ เพราะว่าเดี๋ยวติดเชื้อโรคอะไรกับเขาใช่ป่ะครับ ได้ ตามไปเอาที่รถเลยครับ เดี๋ยวก่อนครับ โอ้ ได้ครับ คุณทักมาในไลน์ว่าคุณมีกิจกรรมไปทำอะไรบ้างที่มันเกี่ยวกับสาขาที่คุณจะเรียนนะครับ เช่นคุณจากคอมพิวเตอร์ไซน์คุณไปแข่งเขียนโปรแกรมอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เล่าให้ผมฟัง ผมจะได้ใส่ไปในนั้นเพื่อว่ามันจะได้ดึงดูดเขารับคุณครับประมาณนั้นครับ and this one right โอ้ พวกผมแบบสัมภาษณ์ไอ้คอมไซน์ของ อ๋อ บางคนเลยนะ ของที่ไหน บางมด อ๋อ เขาจะถามคำถามแบบต้องทำยังไงบ้าง คอมไซน์โอ้สดๆนี่แหละครับ เขาคงไม่ถามคาดหวังอะไรคุณมากมายหรอก เขาคงไม่ให้คุณเขียนโค้ด C อยู่ตรงหน้าต่อตาตรงนั้นหรอก มันเวอร์ไป ก็ธรรมดานอนหลับไว้สบายเต็มอิ่มสุภาพเรียบร้อยเนี่ยแหละครับประมาณนั้น แล้วก็ เขาบอกให้นั่งเก้าอี้ก็ค่อยนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น ทำตัวให้สบายแล้วก็แบบ ใช่ครับ ที่เรา ใช่ครับเอาแล้วคุณไปทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับคอมไซคอมพิวเตอร์บ้าง เขียนเกม เขียนเกมเราก็เล่าให้ฟังเลยว่าคุณทำอะไร ใช้ภาษาอะไร เป็นใครที่มามอบหมายแอสไซน์งานคุณ หรือว่าอยู่ดีๆเขียนเล่น
หรือว่ามีคนมาจ้างให้คุณได้รายได้ได้เงินถึงทำหรืออะไรคุณก็เล่าให้เขาฟัง ก็เป็น motivation ใช่ มันก็จะดูด้วยว่านายคนเนี้ยแกอยากมาเรียนจริงหรือเปล่าหรือว่าพ่อแม่บังคับมาเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ารุ่นพี่ผมก็ที่เขาเรียนคอมไซน์นะครับ ครับ เขาก็แข่งเราผมเมื่อวานแล้วก็แบบเขาก็บ่นบอกเนี่ยมึงเขียนโค้ดเป็นแหละเพราะว่าขี้เกียจเรียนซินแท็กผมเขียนเป็นแค่ภาษาแบบมันเป็นภาษาคอมมานด์มาค้าอะคือแบบเป็นภาษาของในตัวเกมอีกเกมนึงแต่ว่าเขาเขียนด้วย Java ขึ้นมาอีกทีโอ้ยแค่นี้ก็พร้อมแล้วเขาให้เรียนแล้วครับมีทักษะของโปรแกรมที่อยู่ใช้ในทุกวันปัจจุบันเนี้ยจิกอะไรได้แต่ว่าแค่ว่าเขียนในภาษาที่แบบชาวบ้านเขาไม่เขียนกันมึงใส่คอมพิวเตอร์วิศวะเท่านั้นอ่ะโอ้โหพอร์ตมึงไม่โคตรเข้าทางพอร์ตคอมเลยใช่ไงแล้วทำไมกูไปหมอวะก็ไปดีก็ถ้ามึงอยากไปก็ไปได้ ไปแล้วผมเก็บของตรงนี้ก่อนครับก็ลองหาทางเชื่อมดิคุณฮะอันนั้นนะครับ300 บาท Lazada ครับผมรู้ว่าแบบซื้อมาแพงนะไม่แพงครับ